Assalawma áleykum, húrmetli student jaslar. Mine, sizler menen gimnastika hám onıń oqıtıw metodikası pániniń úshinshi semestrdaǵı ekinshi temasına da jetip keldik. Bul temanıń atı orta, úlken hám ǵarrı jastaǵı kisiler menen gimnastika shınıǵıwların ótkeriw. Bul temanı bizler ekige bólip úyrenemiz. Bunda orta, úlken hám ǵarrı jastaǵı kisilerdiń jasqa qaray ózgeshelikleri, ekinshi, bular menen shınıǵıwlardı shólkemlestiriw hám ótkeriw usılları haqqında. Endi ortasha jas dep erlerde 41-60 jas, hayallarda bolsa 39-55 jastaǵılarǵa aytıladı. Úlken jastaǵı dep erlerde 61-74 jas, hayallarda bolsa 56-64 jastaǵı. Ǵarrı jastaǵı adamlar dep 75-90 jastaǵı, hayallarda bolsa 65-90 jastaǵılarǵa aytıladı. Al 90 jastan úlkenlerdiń barlıǵın kóp jasawshılar dep aytadı. Uzaq ómir kóriwde bir qatar belgiler tásir etedi. Xalıqtıń turmıs sharayatınıń toqtawsız ósip barıwı, medicinalıq xızmettiń jaqsılanıwı hám sonday-aq salamatlastırıw, gigienalıq máseleler. Sonıń ishinde dene tárbiyası hám sport, ásirese gimnastika qurallarınan paydalanıw úlken áhmiyetke iye. Orta, úlken hám ǵarrı adamlardıń gimnastika shınıǵıwları mazmunın hám usılın tańlaw ushın shuǵıllanıwshılardıń jas qásiyetlerin jaqsı biliw zárúr. Organizmniń barlıq organ hám sistemaları jeke qásiyetlerge hám de basqa belgilerge baylanıslı úlkeyedi. Organizmniń úlkeyiwi tábiyiy, ol adam nerviniń, fiziologiyalıq funkciyalarınıń, sonday-aq adam organizm morfologiyası hám nerv háreketlendiriwshi oraylarınıń ózgeriwi menen baylanıslı boladı. Fiziologiyalıq hám patologiyalıq ǵarrılıq bir-birinen parıq qıladı. Fiziologiyalıq ǵarrılıqta organizmniń funkciyaları ásten tolqınlı páseyip baradı, biraq olardıń sapası kóp ózgermeydi. Patologiyalıq ǵarrılıq túrli keselliklerge kóre toqımalardıń forması, dúzilisi ózgerip qoymastan, bálki ximiyalıq dúzilisi de ózgeredi. 60-70 jasta júrektiń kólemi úlkeyedi. Qan tamırı diywallarınıń ózgeriwi nátiyjesinde qan aǵıw tezligi ástelesedi. Bul bolsa óz náwbetinde toqımalardıń azıqlanıwın tómenletedi. Sonıń menen birge, bárhama fizikalıq shınıǵıw hám sport, júriw menen shuǵıllanıwshı úlken jastaǵı kisilerde bolsa ateroskleroz procesi páseyedi. Jas úlkeyiwi menen bulshıq etlerdiń iyiliwsheńligi páseyedi, kólemi kemeyedi. 60-70 jasta bulshıq etlerdiń awırlıǵı dene awırlıǵınıń 20-25 payızın quraydı. Bulshıq et toqımasınıń quramı ózgeredi, ózgeriwi sebepli onıń qısqarıw qábileti jamanlasadı. Kúsh, tezlik, shaqqanlıq, shıdamlılıq hám iyiliwsheńlik sıyaqlı fizikalıq sapalar kórsetkishleri páseyedi. Distrofiya sıpatındaǵı hádiyseler sebepli tayanısh háreket apparatınıń mobilligi ózgeredi, bulshıq etlerdiń iyiliwsheńligi, buwınlardıń háreketsheńligi kemeyedi, súyeklerdiń mortlıǵı asadı. Bul qáwmettiń búkireyuwine alıp keledi, bul bolsa óz náwbetinde dem alıw, qan aynalıw organlarınıń qatnasına keri tásir qıladı. Dem alıw bulshıq etleriniń kishireyiwi hám hálsirewi sebepli ókpeniń tirilik sıyımlıǵı kemeyedi. Nátiyjede úlken jastaǵı kisiler dem alıw biraz tezlesedi hám shuqır bolmaydı. Aritmik boladı. Gimnastika shınıǵıwların shólkemlestiriw hám ótkeriwde usı ózgerislerdi esapqa alıw zárúr boladı. Shınıǵıwlardı shólkemlestiriw hám ótkeriw usılları. Orta, úlken hám ǵarrı jastaǵı kisiler salamatlıǵı hám fizikalıq tayarlıǵına qarap, gimnastika shınıǵıwları hám basqa sport túrleri menen shuǵıllanıwı ushın olardı úsh medicinalıq toparlarǵa bóliw maqsetke muwapıq boladı. Birinshi topar. Salamat, fizikalıq tayarlanǵan, jası fiziologiyalıq ózgeriwleri tárepinen normal ótip atırǵan kisiler kiredi. Ekinshi toparǵa salamatlıǵında bazı bir funkcional sıpatqa iye kemshilikleri bolǵan, shınıǵıw júklemelerin ala alatuǵın, sonday-aq ǵarrılıq payıtqa tán keselliklerdiń baslanǵısh dáwirleri baslanǵan kisiler kiredi. Úshinshi topar salamatlıǵında ádette miynet qatnasına qarsı keletuǵın kemshilikleri bolǵan, fizikalıq shınıǵıw júklemesine sáykeslew dárejege iye kisiler kiredi. Ulıwma metodikalıq kórsetpeler. Birinshi. Topar shınıǵıwları háptesine eki-úsh márte ótiliwi kerek. Shınıǵıwlar taza hawada hám de xana ishinde gezekpe-gezek ótiliwi maqsetke muwapıq boladı. Ekinshi, fizikalıq shınıǵıwlar júklemeleriniń barısı, ásirese, salamatlıǵında nuqsanı bar bolǵan shaxslarda shıpaker, pedagog baqlawında belgilenedi. Úlken hám ǵarrı jastaǵılarǵa júklemeni ásten kóbeytip hám ásten páseytip barıw lazım. Kóbirek nápes gimnastikası hám baslanǵısh shınıǵıwlardı qollaw maqsetke muwapıq boladı. Úshinshi, 60 jastan keyin úlken kólemdegi shınıǵıwlardı kemeyttiriw, uzaq waqıt dawam etetuǵın, shaqqan hám kúshti talap qılatuǵın shınıǵıwlardı qollanbaw kerek boladı. Tórtinshi, ǵarrılar shınıǵıwlardı, háreketlerdi úyretiwde kórsetiw usılı úlken áhmiyetke iye. Kórsetiw usılında islew tempi ástelesedi. Besinshi, shınıǵıwlar shuǵıllanıwshılardıń qızıǵıwı hám óz háreketleriniń qanıǵıw tuyǵısın arttırıw kerek. Biraq artıqsha ruwxıy kóterińkiligi bazıda júdá zorıǵıwǵa da alıp keliwi múmkin. Altınshı, kemshilikti uqtırıw shınıǵıw ótkeriwshi tárepinen basıqlıq penen aytılıw kerek. Ulıwma, shınıǵıw dawamında shuǵıllanıwshılar bir-birin húrmet qılıwǵa erisiw zárúr boladı. Ádette tısqarı úlken kólemde, qolaysız jaǵdaylarda islenetuǵın ulıwma rawajlandırıw shınıǵıwlar kóp islemew kerek. Arqa menen jatıp shınıǵıw islewge ásten ótiw kerek. Júk tasıwda toltırılǵan toplar, sherikler buyımlarınıń awırlıǵın sheklew maqsetke muwapıq boladı. Sheriklerdi olardıń boyı hám awırlıǵına sáykes ráwishte tańlaw kerek boladı. Teń salmaqlıq shınıǵıwları, máselen, brevnoda yamasa gimnastika otırǵıshında ótkende 50 santimetrden tómen aralıqta ótkeriw maqsetke muwapıq boladı. Hayallar menen shınıǵıw islegende olardıń qızıǵıwın asırıw hám ruwxın kóteriw ushın shınıǵıwlardı muzıka menen islew nátiyjeli boladı. Quramalı háreketlerdi, biyiklikke, uzaqqa sekiriwler, keskin silteniwlerdi, tez aylanıwlardı, eńkeyiwlerdi hám taǵı basqalardı islemew kerek. Túrli sabaqlardan tısqarı, úlken jastaǵı kisiler ushın gigienalıq gimnastika azanda, kúndiz, keshqurın, jumıs isleytuǵınlar ushın bolsa islep shıǵarıw gimnastikası usınıs etiledi. Shınıǵıwlar orta jastaǵı kisiler ushın 60-90 minut, úlken jastaǵılar ushın 45-60 minut, ǵarrı jastaǵı kisiler ushın 30-45 minut dawam etedi. Náwbettegi shınıǵıwdı shuǵıllanıwshılardıń ózin qanday seziwin sorawdan hám júrek urıwın esaplawdan baslaw kerek. Bul hár bir shınıǵıw aqırında tekseriledi. Endi, húrmetli student jaslar, mine, orta, úlken hám ǵarrı jastaǵı kisiler menen gimnastika shınıǵıwların ótkeriw boyınsha sizlerge kishigirim maǵlıwmatlar berdim. Mine, usı maǵlıwmatlardan jáne lekciya tekstlerin oqıp kórip, ózlerińizge kerekli jerlerin konspektlep jazıp alsańız jaqsı boladı. Endi úyge tapsırma sıpatında sizlerge birinshi orta, úlken hám ǵarrı jastaǵı kisilerdiń jasqa qaray ózgesheliklerin atap ótiń. Mısalı, bunı lekciyalardan kórip, oqıp, videoroliklerdi kórip, solardıń ishinen ózlerińizge konspekt qılıp alıń. Ekinshisi, bul joqarıda aytılǵan kisiler menen shınıǵıwlardı shólkemlestiriw hám ótkeriw usılı. Qalay qılıp ótkeriliwi kerek, háptesine neshe márte ótiliwi kerek, bulardıń barlıǵı ishine jazılıp, konspektlep qoyılsa, ózlerińizge kerek boladı. Mine, usınıń menen gimnastikanıń úshinshi semestrdegi ekinshi teması juwmaqlandı. Xosh, saw-salamat bolıń.